Nøkkelig. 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 Krøkke. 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 Fyrgefa. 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 Vonsvikin. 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 Útskýra. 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 Rúm. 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 Framtíð. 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 Tilfinning. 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 Tilhera. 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 Hryllingi. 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 Nagli. Nagli. Kröku. Kröku. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vonsvikin. Vonsvikin. Útskýra. Útskýra. Rúm. Rúm. Framtíð. Framtíð. Tilfinning. Tilfinning. Tilhera. Tilhera. Hryllingi. Hryllingi. Skin. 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 Huga. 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 Svipað. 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 Dropi. Dropi. Dropi.
Trope. Staða. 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 Kastala. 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 Þrætt. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Æðislegt. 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 Þróa. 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 Skin. Skin. Huga. Huga. Svipað. Svipað. Dropi. Dropi. Staða. Staða. Kastala. Kastala. Þrætt. Þrætt. Búa til. Búa til. Æðislegt. Æðislegt. Þróa. Þróa. Breið. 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 Rökrétt. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Sturtu. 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 Jaft. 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 Undir. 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 Móta. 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 Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Frelsi. Heiðarlegur. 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 Kostur. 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 Breið. Breið. Rökrétt. Rökrétt. Æfa sig. Æfa sig. Sturtu. Sturtu. Jafnt. Jafnt. Undir. Undir. Móta. Móta. Frelsi. Frelsi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Kostur. Kostur. Lána. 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 Staður. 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 Jarðvegur. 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 Ermi. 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 Leiða. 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 Fjall. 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 Hlut. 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 Kabli. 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 Æsku. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Lána. Lána. Staður. Staður. Jarðvegur.
Jarðvegur. Ermi. Ermi. Leiða. Leiða. Fjall. Fjall. Hlut. Hlut. Kafli. Kafli. Æsku. Æsku. Slaka á. Slaka á. Úlingur. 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 Pakki. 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 Veski. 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 Tilhneigu. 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 Dælt. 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 Heil. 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 Eðlilegt. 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 Mannfjöldi. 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 Málfræði. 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 Úlingur. Úlingur. Pakki. Pakki. Veski. Veski. Tilhneigu. Tilhneigu. Dælt. Dælt. Heil. Heil. Eðlilegt. Eðlilegt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Einn. Einn. Málfræði. Málfræði.
Klárt. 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 Klifra. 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 Fjársjóður. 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 Vista. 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 Líka. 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 Meða. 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 Verð. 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 Einmitt. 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 Sérstakt. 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 Rafmaks. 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 Klárt. Klárt. Klifra. Klifra. Fjársjóður. Fjársjóður. Vista. Vista. Líka. Líka. Meða. Meða. Verð. Verð. Einmitt. Einmitt. Sérstakt. Sérstakt. Rafmaks. Rafmaks. Skartgripir. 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 Innan. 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 Ástæða. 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 Fræ. Fræ. Fræ.
Frei. Hala. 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 Venja. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Grunnur. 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 Skemmtun. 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 Engill. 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 Skartgripir. Skartgripir. Innan. Innan. Ástæða. Ástæða. Fræ. Fræ. Hala. Hala. Venja. Venja. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Grunnur. Grunnur. Skemmtun. Skemmtun. Engill. Engill. Deila. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Öld. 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 Gestgjafi. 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 Engin. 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 Verð. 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 Dæmi. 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 Hæfileika. Hæfileika.
Hæfileika. Hæfileika. Sársauki. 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 Búast. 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 Deila. Deila. Frumuveður. Frumuveður. Öld. Öld. Gestgjafi. Gestgjafi. Engin. Engin. Verð. Verð. Dæmi. Dæmi. Hæfileika. Hæfileika. Sársauki. Sársauki. Búast. Búast. Framundan. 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 Hækka. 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 Þó. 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 Tengja. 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 Neta. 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 Laukur. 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 Hlíða. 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 Óvart. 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 Ævintýri. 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 Hæpni. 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 Framundan. Framundan. Hækka. Hækka. Þó.
þó tengja tengja neta neta laukur laukur hlýða hlýða óvart óvart ævintýri ævintýri hæpni hæpni þykkt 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 á bak við á bak við á bak við á bak við Dun. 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 Villa. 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 Máttur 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 einkennisbúningur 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 umfang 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 líkamlegt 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 landamærin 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 strax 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 þykkt þykkt á bak við á bak við dögun dögun villa villa máttur máttur einkennisbúningur einkennisbúningur umfang umfang líkamlegt líkamlegt landamærin landamærin strax strax
Kenna. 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 Snjallt. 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 Flæði. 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 Aðgerðalaus. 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 Mögulegt. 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 Verkalýðsfélag. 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 Ná. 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 Vandræði. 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 Opinber. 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 Jafnvægi. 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 Kenna. Kenna. Snjallt. Snjallt. Flæði. Flæði. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Mögulegt. Mögulegt. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Ná. Ná. Vandræði. Vandræði. Opinber. Opinber. Jafnvægi. Jafnvægi. Með. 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 Bending. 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 Veðja. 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 Umræðu. Umræðu. Umræðu.
Umræðu. Hæð. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Menning. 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 Tilkynna. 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 Milljónir. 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 Þvottahús. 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 Með. Með. Bending. Bending. Veðja. Veðja. Umræðu. Umræðu. Hæð. Hæð. Þar til. Þar til. Menning. Menning. Tilkynna. Tilkynna. Milljónir. Milljónir. Þvottahús. Þvottahús. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þétt. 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 Blaði. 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 Hraður. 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 Kvíða. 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 Sjúkdómur. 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 Bardagi. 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 Feimin. Feimin.
Feimin. Feimin. Flugmaður. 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 Óvinur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Þétt. Þétt. Blaði. Blaði. Hraður. Hraður. Kvíða. Kvíða. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Bardagi. Bardagi. Feimin. Feimin. Flugmaður. Flugmaður. Óvinur. Óvinur. Óformlegt. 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 Eðli. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Járnbrautum. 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 Vakandi. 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 Beja. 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 Járn. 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 Sviði. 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 Bilið. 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 Dónalegur. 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 Óformlegt. Óformlegt. Eðli. Eðli. Íttu á.
Íttu á. Járnbrautum. Járnbrautum. Vakandi. Vakandi. Beja. Beja. Járn. Járn. Sviði. Sviði. Bilið. Bilið. Tónalegur. Tónalegur. Dauður. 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 Fær. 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 Virðast. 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 Gestur. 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 Áhuga. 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 Frekar. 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 Undirbúa. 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 Tilraun. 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 Kerti. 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 Dauður. Dauður. Fær. Fær. Virðast. Virðast. Gestur. Gestur. Áhuga. Áhuga. Frekar. Frekar. Undirbúa. Undirbúa. Tilraun. Tilraun. Kerti. Kerti.
Giská. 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 Endanleg. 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 Ljóð. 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 Á. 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 Verslun. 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 Hermaður. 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 Minniháttar. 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 Reikistjarna. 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 Olusk. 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 Áhrif. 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 Giská. Giská. Endanleg. Endanleg. Ljóð. Ljóð. Á. Á. Verslun. Verslun. Hermaður. Hermaður. Minniháttar. Minniháttar. Reikistjarna. Reikistjarna. Olusk. Olusk. Áhrif. Áhrif. Sofandi. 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 Alvöru. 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 Skuggi. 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 Skuggi.
bekk herferð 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 bæta við bæta við bæta við bæta við stela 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 raunverulegt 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 blessun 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 venta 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 sovandi sovandi alvöru alvöru skuggi skuggi bekk bekk herferð herferð bæta við bæta við stela stela raunverulegt raunverulegt blessun blessun venta venta Hvítkál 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 Fullorðinn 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 Hvar? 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 Endurtaka. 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 Heila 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 bakgrunnur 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 saltur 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 starf starf
Starf. Starf. Fylgja. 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 Saga. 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 Hvítkál. Hvítkál. Fullorðinn. Fullorðinn. Hvar? Hvar? Endurtaka. Endurtaka. Heila. Heila. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Saltur. Saltur. Starf. Starf. Fylgja. Fylgja. Saga. Saga. Aðal. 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 Markmið. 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 Hæl. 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 Áskorun. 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 Fyrirtæki. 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 Tjá. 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 Rómantísk. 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 Hlutfall. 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 Undirstöðu. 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 Yngri. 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 Aðal. Aðal. Markmið. Markmið. Hæl.
Hæl. Áskorun. Áskorun. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tjá. Tjá. Rómantísk. Rómantísk. Hlutfall. Hlutfall. Undirstöðu. Undirstöðu. Yngri. Yngri. Gera. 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 Ríkur. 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 Gott. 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 Þorp. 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 Gildi. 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 Fagna. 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 Heilsugæslustöð. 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 Undra. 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 Eyðimörk. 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 Rant. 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 Gera. Gera. Ríkur. Ríkur. Gott. Gott. Þorp. Þorp. Gildi. Gildi. Fagna. Fagna. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Undra. Undra. Eyðimörk. Eyðimörk. Rant. Rant.
Sérstaklega. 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 Banka. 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 Blása. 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 Hætta. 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 Góðgerðarstarf. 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 Samningur. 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 Festa. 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 Trust. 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 Forvitin. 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 Þunglindi. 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 Sérstaklega. Sérstaklega. Banka. Banka. Blása. Blása. Hætta. Hætta. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Samningur. Samningur. Festa. Festa. Traust. Traust. Forvitin. Forvitin. Þunglindi. Þunglindi. Útskrifast. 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 Ákveða. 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 Viss. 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 Tvisvar. Tvisvar. Tvisvar.
Tvisvar. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Hrár. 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 Herra. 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 Eia. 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 Maga. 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 Jarðaber. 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 Útskrifast. Útskrifast. Ákveða. Ákveða. Viss. Viss. Tvisvar. Tvisvar. Gisti heimili. Gisti heimili. Hrár. Hrár. Herra. Herra. Eia. Eia. Maga. Maga. Jarðaber. Jarðaber. Virðingu. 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 Nágranni. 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 Fjórðungur. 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 Markfalda. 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 Merki. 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 Tyggja. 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 Tapa. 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 Vakna. Vakna.
Vakna. Vakna. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Kasta. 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 Virðingu. Virðingu. Nágranni. Nágranni. Fjórðungur. Fjórðungur. Margfalda. Margfalda. Merki. Merki. Tyggja. Tyggja. Tapa. Tapa. Vakna. Vakna. Halda áfram. Halda áfram. Kasta. Kasta. Andardráttur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Her. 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 Skjal. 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 Vaxa. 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 Til. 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 Jarða. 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 Heimskur. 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 Menta. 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 Mæta. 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 Andardráttur. Andardráttur. Í staðinn. Í staðinn. Her.
Her. Skjal. Skjal. Vaksa. Vaksa. Til. Til. Jarða. Jarða. Heimskur. Heimskur. Menta. Menta. Mæta. Mæta. Festi. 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 Risastort. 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 Stigi. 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 Útsending. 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 Hort. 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 Blindur. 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 Röð. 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 Átak. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Festi. Festi. Risastórt. Risastórt. Stigi. Stigi. Útsending. Útsending. Horn. Horn. Blindur. Blindur. Röð. Röð. Átak. Átak. Annars staðar. Annars staðar.
Dómari. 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 Svæði. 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 Stríð. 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 Hátt. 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 Verkefni. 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 Flókið. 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 Smiður. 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 Ýmsar. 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 Einhverstaðar. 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 Setning. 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 Dómari. Dómari. Svæði. Svæði. Stríð. Stríð. Hátt. Hátt. Verkefni. Verkefni. Flókið. Flókið. Smiður. Smiður. Ýmsar. Ýmsar. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Setning. Setning. Án. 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 Starfa. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Höfuðborg. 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 Upphátt. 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 Hætt. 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 Vasi. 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 Tækifæri. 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 Grunnatriði. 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 Án. Án. Starfa. Starfa. Hætta við. Hætta við. Jörð. Jörð. Höfuðborg. Höfuðborg. Upphátt. Upphátt. Hætt. Hætt. Vasi. Vasi. Tækifæri. Tækifæri. Grunnatriði. Grunnatriði. Met. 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 No. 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 Árás. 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 Hrópa. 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 Aftur. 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 Skattur. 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 Skipstjóri. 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 Náttúran. Náttúran.
Náttúran. Náttúran. Satt. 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 Þyngt. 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 Met. Met. Nó. Nó. Árás. Árás. Hrópa. Hrópa. Aftur. Aftur. Skattur. Skattur. Skipstjóri. Skipstjóri. Náttúran. Náttúran. Satt. Satt. Þyngt. Þyngt. Hitastig. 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 Samskipti. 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 Nauðsynlegt. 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 Þreyttur. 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 Einmana. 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 Umhverfi. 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 Viðgerð. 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 Mikið. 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 Vondur. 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 Því. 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 Hitastig. Hitastig. Samskipti. Samskipti. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Þreyttur. Þreyttur. Einmana. Einmana. Umhverfi. Umhverfi. Viðgerð. Viðgerð. Mikið. Mikið. Vondur. Vondur. Því. Því. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Batna. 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 Laun. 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 Auður. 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 Rödd. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tvöfalt. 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 Jafnvel. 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 Uppbygging. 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 Mið. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Batna. Batna. Laun. Laun. Auður. Auður. Rödd. Rödd. Nú þegar. Nú þegar. Tvöfalt. Tvöfalt. Jafnvel. Jafnvel. Uppbygging. Uppbygging. Mið. Mið.
Vináttu. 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 Þekki. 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 Sápu. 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 Ríkisborgari. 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 Augnablik. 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 Viðskipti. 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 Tól. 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 Sýnishorn. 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 Íbúð. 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 Ull. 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 Vináttu. Vináttu. Þekki. Þekki. Sápu. Sápu. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Augnablik. Augnablik. Viðskipti. Viðskipti. Tól. Tól. Sýnishorn. Sýnishorn. Íbúð. Íbúð. Ull. Ull. Klefi. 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 Dómi. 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 Hugrekki. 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 Sveifla. Sveifla. Sveifla.
Sveifla. Skulda. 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 Þráður. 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 Rusl. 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 Sekur. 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 Laus. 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 Skjóta. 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 Klefi. Klefi. Dómi. Dómi. Hugrekki. Hugrekki. Sveifla. Sveifla. Skulda. Skulda. Þráður. Þráður. Rusl. Rusl. Sekur. Sekur. Laus. Laus. Skjóta. Skjóta. Náungi. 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 Reynsla. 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 Samband. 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 Leið. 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 Mistakast. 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 Æfa. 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 Erfitt. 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 Aldrei. Aldrei.
Aldrig. Aldrig. Hamingjusöm. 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 Musteri. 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 Náungi. Náungi. Reynsla. Reynsla. Samband. Samband. Leið. Leið. Mistakast. Mistakast. Æfa. Æfa. Erfitt. Erfitt. Aldrei. Aldrei. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Musteri. Musteri. Ræða. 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 Skoða. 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 Minnstur. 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 Meðaltal. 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 Reglulega. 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 Háskóli. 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 Koti. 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 Varla. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Hvenær. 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 Ræða. Ræða. Skoða. Skoða. Minnstur.
Minnstur. Meðaltal. Meðaltal. Reglulega. Reglulega. Háskóli. Háskóli. Koti. Koti. Varla. Varla. Taka þátt. Taka þátt. Hvenar. Hvenar. Sandur. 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 Skin. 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 Þægilegt. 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 Ósegur. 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 Útbreitt. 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 Virði. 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 Endurskoðun. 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 Tilkynna. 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 Teiknimynd. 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 Mitti. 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 Sandur. Sandur. Skin. Skin. Þægilegt. Þægilegt. Ósegur. Ósegur. Útbreitt. Útbreitt. Virði. Virði. Endurskoðun. Endurskoðun. Tilkynna. Tilkynna. Teiknimynd. Teiknimynd. Mitti. Mitti.
Samtals. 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 Skína. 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 Framleiða. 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 Stykki. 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 Starfsfólk. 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 Hápunktur. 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 Spjall. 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 Skipa. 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 Passa. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Samtals. Samtals. Skína. Skína. Framleiða. Framleiða. Stykki. Stykki. Starfsfólk. Starfsfólk. Hápunktur. Hápunktur. Spjall. Spjall. Skipa. Skipa. Passa. Passa. Í gegnum. Í gegnum. Klerk. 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 Skell. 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 Örlítið. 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 Blokk. Blokk. Blokk.
Blokk. Perin. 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 Brána. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Birtast. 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 Vinna. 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 Nema. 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 Clark. Clark. Skell. Skell. Örlítið. Örlítið. Blokk. Blokk. Perin. Perin. Brána. Brána. Draga úr. Draga úr. Birtast. Birtast. Vinna. Vinna. Nema. Nema. Nokkrir. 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 Finnst. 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 Öðruvísi. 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 Spenntur. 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 Sérstniðin. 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 Þjóð. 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 Vísvitandi. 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 Kannski. Kannski.
Kanski. Kanski. Minka. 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 Dugleir. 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 Nokkrir. Nokkrir. Finnst. Finnst. Öðruvísi. Öðruvísi. Spenntur. Spenntur. Sérstniðin. Sérstniðin. Þjóð. Þjóð. Vísvitandi. Vísvitandi. Kanski. Kanski. Minka. Minka. Duglegir. Duglegir. Dagbók. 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 Himinn. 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 Navi. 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 Kallkyns. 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 Haf. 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 Tímaritið. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Málmur. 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 Veðurfar. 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 Hrættur. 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 Dagbók. Dagbók. Himinn. Himinn. Navi.
Navi. Kallkyns. Kallkyns. Haf. Haf. Tímaritið. Tímaritið. Ruggla saman. Ruggla saman. Málmur. Málmur. Veðurfar. Veðurfar. Hrættur. Hrættur. Snyrtilegur. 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 Fara. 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 Kveiti. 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 Skordýr. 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 Staðreynd. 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 Latur. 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 Tugi. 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 Hreiður. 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 Ramma. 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 Grafa. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur. Fara. Fara. Hveiti. Hveiti. Skordýr. Skordýr. Staðreynd. Staðreynd. Latur. Latur. Tugi. Tugi. Hreiður. Hreiður. Ramma. Ramma. Grafa. Grafa.
Eitur. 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 Útsýni. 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 Fjarlæga. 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 Mars. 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 Rót. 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 Geisla. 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 Stormur. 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 Hella. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Sal. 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 Eitur. Eitur. Útsýni. Útsýni. Fjarlæga. Fjarlæga. Mars. Mars. Rót. Rót. Geisla. Geisla. Stormur. Stormur. Hella. Hella. Átta sig á. Átta sig á. Sal. Sal. Virkur. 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 Beta. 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 Mikilvægt. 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 Skifta. Skifta. Skifta.
Skifta. Þóku. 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 Duft. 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 Strand. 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 Hæpnast. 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 Eiturlif. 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 Rögt. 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 Virkur. Virkur. Beta. Beta. Mikilvægt. Mikilvægt. Skifta. Skifta. Þóku. Þóku. Duft. Duft. Strand. Strand. Hæpnast. Hæpnast. Eiturlif. Eiturlif. Rautt. Rautt. Meðan. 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 Höll. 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 Helvíti. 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 Keppinautur. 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 Sjón. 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 Vængur. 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 Sammála. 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 Þótt. Þótt.
Þótt. Þótt. Venjulega. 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 Bardaga. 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 Meðan. Meðan. Helvíti. Helvíti. Keppinautur. Keppinautur. Sjón. Sjón. Vængur. Vængur. Sammála. Sammála. Þótt. Þótt. Venjulega. Venjulega. Bardaga. Bardaga. Skuld. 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 Heyrnarlaus. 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 Nál. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Drulla. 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 Keppni. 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 Stoltur. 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 Vafi. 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 Forðast. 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 Brenna. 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 Skuld. Skuld. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Nál.
Nál. Hér að framan. Hér að framan. Drulla. Drulla. Keppni. Keppni. Stoltur. Stoltur. Vafi. Vafi. Forðast. Forðast. Brenna. Brenna. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Rétt. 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 Vefja. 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 Sal. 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 Sljór. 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 Tilgangur. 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 Hósti. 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 Skortur. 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 Áhersla. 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 Uppgötva. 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 Sækja um. Sækja um. Rétt. Rétt. Vefja. Vefja. Sal. Sal. Sljór. Sljór. Tilgangur. Tilgangur. Hósti. Hósti. Skortur. Skortur. Áhersla. Áhersla. Uppgötva. Uppgötva.
Undarlegt. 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 Hugur. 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 Svara. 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 Svo. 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 Alveg. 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 Brúðkaup. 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 Öðlast. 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 Kannski. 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 Dagblað. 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 Kvarta. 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 Undarlegt. Undarlegt. Hugur. Hugur. Svara. Svara. Svo. Svo. Alveg. Alveg. Brúðkaup. Brúðkaup. Öðlast. Öðlast. Kannski. Kannski. Dagblað. Dagblað. Kvarta. Kvarta. Bogi. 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 Eiður. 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 Merkja. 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 Samþykkja. Samþykkja. Samþykkja.
Samþykja. Hreyfing. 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 Tungu. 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 Mikill. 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 Hita. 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 Þjást. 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 Sterkan. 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 Boye. Boye. Eyður. Eyður. Merkja. Merkja. Samþykja. Samþykja. Hreyfing. Hreyfing. Tungu. Tungu. Mikill. Mikill. Hita. Hita. Þjást. Þjást. Sterkan. Sterkan. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Beint. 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 Kæru. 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 Fullkomin. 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 Húsgögn. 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 Ford. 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 Stunk. Stunk.
stönk stönk kurtes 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 Fast skiptast á beint kæru kæru fullkomin fullkomin húsgögn húsgögn Ford stönk kurtis fast cross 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 læknisfræðinlegt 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 meðal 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 vitlaus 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 ferð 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 ákæra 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 Chova. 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 Niðurstaða. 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 Falleg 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 tefja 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 Kross Læknisfræðinlegt Læknisfræðinlegt Meðal
Meðal. Vittlaus. Vittlaus. Ferð. Ferð. Ákæra. Ákæra. Sjóða. Sjóða. Niðurstaða. Niðurstaða. Falleg. Falleg. Tefja. Tefja. Vopn. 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 Lofa. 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 Þjófur. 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 Glæpur. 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 Efni. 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 Rúlla. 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 Slys. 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 Höndla. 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 Pilla. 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 Samfélag. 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 Vopn. Vopn. Lofa. Lofa. Þjófur. Þjófur. Glæpur. Glæpur. Efni. Efni. Rúlla. Rúlla. Slys. Slys. Höndla. Höndla. Pilla. Pilla. Samfélag. Samfélag.
Lof. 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 Pneumati. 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 Sikla. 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 Intak. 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 Ámittli. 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 Lif. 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 Yfirborð. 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 Þögn. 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 Staðbundin. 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 Lög. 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 Lof. Lof. Pneumati. Pneumati. Sikla. Sikla. Inntak. Inntak. Ámittli. Ámittli. Lif. Lif. Yfirborð. Yfirborð. Þögn. Þögn. Staðbundin. Staðbundin. Lög. Lög.